I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Sluša se Radio S. Off from my home, we're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. Ovdje se blud dešava. I evo, stigli smo u Beč. Čibe. Hodamo ulicom, za sada sve deluje kao i u bilo kom drugom gradu. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop that under the lights when everything goes. Beč, prvi utisci. Pa nisu meni prvi utisci, ja sam ti već ovdje u Sarasedovac. Prvi put u Beču, gospodine. Tako je prvi put u Beču. Kako se osjećate? Izvrsno, iskreno ti kažem. Ne očekujem previše kako bih se oduševio na film. Pretpostavljam da govoriš o pivu. Između ostalog, pivo i žene, to je to. Pošto turistička tura u Beču zvanično počinje. Došli smo da posjetimo restoran. Kako smo rekli da se zove ovaj restoran? Evo, možete da presidate malo više. Može iz početka. Nemoj se, to ćemo sve u montaži. Se vidim ja, Jesi spremni? Dorice, možda imam dužu ruku pa da patamo dozgo, a? Ali ne vidi se dvoje. Sve se vidi. Prelijepa, tu su neke fontane, neki prokleti vrani konji sa perajama. I onda mi Perajama. Vidite, Da mi je vidjeti to konja. Opet kratite, idete ovako. Stvarno ne znam ko je ovo radio, majke mi. Mislim da treba, gdje može da se sugeriše, njega utisati. Peraja konkretno najviše interesuje. Pa ne znam, to mi nije glava konja, ovako peraja stoji. Ovo nije labirint. Ovo nije vidjelo labirinta, nego ti ja kažem. Pa možeš. Dobra ideja. Nije primjereno ovoj lokaciji, ali ja bih. Hoće da napravi penjalište od Belvedera. Pa burac krši sve, jebi mu mater pa se popenji. Gazi, gazi. Inside my bones, it goes electric. E pa lepote moje, što vam kažem, sretno na veliki petak. Čing, već si prešao. Ja mislim da će ovaj film ispasti super. Dobra priča. Got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance.
is rushing on. I don't need no reason, don't need control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop that. Under the lights when everything goes. Ono što sada vidite je srpska delegacija u pokušaju korišćenja bečkog underground sistema. To je dobro razmišljanje. Klasična srpska priča, krenuli na underground, shvatili poleba za sutra. Vladova posla. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel a good, good creeping up on you, so just dance, dance, dance. Come on, all those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling, so just dance. Ne možemo sad ispalimo kad je home video. Ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling, so just dance.